Sur, ntar bikinin kopi ya. Nggih, Be. Dua ya. Nggih, Be. Yang manis. Nggih, Be. Jangan lama-lama. Nggih, Be. Enggak, Be. Enggak, Be. Nggih, bukan enggak. Sampai. Kang. Ya. Tahu. Tapi belum punya istri. Assalamualaikum. Wah, ponakan gua konslet lagi nih. Den, ngapain sih lu ngelamun? Cing. Tadi gua kesini lu kagak ada, kemana lu? Lu mikirin cewek lu? Beneran, Udin kagak lagi mikirin cewek. Kerja yang bener, jangan ngelamun mulu. Ini rumah bagaimana ntar? Bagus, kerja yang bener ya. Gua mau pergi. Iya, Cing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan ngelamun aja. Kalau pengen kawin, kawin. Bob, HP lu bunyi tuh. Iya. Pak Laras minta dijemput pakai 2 ojek. Terus udah. Siap. Ya Bob. Pulang aja. Kiripik, kiripik. Siapa yang mau kiripik? Mau. Sar. Kenapa kamu teh diem wae? Masih mikirin Bang Ojak sama Denok ya? Iya, Prita. Aku masih kepikiran kenapa sih Bang Ojak tuh nggak mau usaha bujukin kakek. Ya udah tuh Sar, jangan terlalu dipikirin kamu teh. Kan kamu nggak tahu apa isi hati mereka. Ya iya sih, tetap aja. Rani, bagi atau itu Sarah kiripiknya. Nggak mau? Ih, kamu teh kumaha, kan itu punya aku. Iya, ih mau. Ya udah deh. Nih. Opet ih. Assalamualaikum. Salam. Dik, bikin kopi apa? Iya, ya bentar ya. Min. Bener kata orang-orang, kalau si Ojak mau ngelamar si Denok. Bukan mau ngelamar, udah dilamar, cuma gua ketinggalan. Iya, ya udah, lu ikutin si Ojak. Ngapain? Urusan lu sama si dia. Tenang aja, Dik. Tenang aja, lu terima dapat undangan. Asal lu tahu, ini janda udah diketek gua. Lu mau kemana, Yoy? Mau jemput Alia, Be. Abis itu nganter Alia nari. Baru gue minta bikinin kopi, ah. Ya, Babe bikin sendiri aja deh. Lu bikinin, kek? Gue takut kesian. Ya udah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarah, kerjaan kamu masih banyak? Udah selesai. Ya udah tuh, ayo kita makan. Kamu udah lapar? Iya nih, aku udah salah tri. Kamu makan apaan? Kamu mules? Lapar pisan. Salah tri. Kayaknya aku gak ikutan makan deh. Aku nanti pesan minum aja deh. Soalnya perut aku sakit gara-gara makan keripik pedas. Kasih. Bekasi, Bekasi belen. Pika sebelen. Bekas belon. Bentar ya Mbak ya. Saya sambil nyanyiin ya, biar Mbak nggak bete. Cikini digondang dia, aku begini lantaran dia. Oh Cikini digondang dia. Ojak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang Ojak. Babe ada? Ada di dalam Bang Ojak. Ya. Ada apaan, Jak? Ada yang mau Ojak ngomongin, Be? Oh, duduk dah. Sur, ntar bikinin kopi ya. Nggih, Be. Dua ya, Nggih, Be. yang manis. Nggih, Be. Jangan lama-lama. Nggih, Be. Enggak, Be. Enggak, Be. Nggih, bukan enggak. Sampai. Nih, Kang. Ya. Bu Bob, kasih ya. Siapa Laras? Ini uangnya. Kasih ya. Sama-sama, Neng. Ini yang gojek cuma berdua. Tadi ada ojak. Si Pur masih di kampung. Kan bapaknya masih sakit. Bapaknya emang sakit gimana, Kang? Saya belum tahu, Neng. Yang pasti mah bapaknya si Pur sakit itu. Oh, ya udah tuh, Kang. Kita doain bapaknya Mas Pur cepat sehat, cepat sembuh. Ya, Neng. Amin. Yaudah kita jalan dulu ya, Kang. Ya, Mari. ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu lagi di mana? Masih di kampus, kamu? Masih di kantor. Kantor apa? Kantor ojek. Ih, kamu. Iya. Maaf ya kemarin aku pulang sama ayah. Sekilo aja, kagak usah mewah-mewah. Iya dah, Be. Bang Ojak. Udah dapet harinya. Sur, lu diem ngapa sih? Kan gue lagi ngomongin sama si Ojak. Nggih, Be. Nyamber aja lu kayak petasan. Ah. Salam. Pak Haji, Pak Uyunya ada? Ngejemput Alia. Emang ada apa? Kagak ada apa-apa, Pak Haji. Cuma mau ngobrol doang. Laki lu gimana? Udah dapet kerja belum? Belum, Pak Haji. Kagak mau kerja? Bukan kagak mau kerja, tapi katanya mau ngademin pikiran dulu. Suruh berendam dia di bak mandi sono, biar dia adem. Ya udah dah, Be. Ojak pamit dulu mau narik lagi. Ya udah, Jak. Ntar lu kabar-kabarin aja dah, ya. Iya, Be. Makasih ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau kemana, Bang Ojak? Mau nyari duit Mbak Surti buat modal hari H. Lah, Bang Ojak bisa aja. Assalamualaikum. Sur, si Ojak ngapain kemari? Anu, Mak. Beli gado-gado. Mai, Babe. apa kabar? Alhamdulillah baik, Be. Syukur dah. Cendol manis dingin. Bang? Mbak Yanti. Mbak Yanti mau cendol? Kagak, Bang. Oh, Mbak Yanti, udah denger belum? Kan Bang Ojak ngelamar Mbak Denok. Udah, tinggal nunggu hari H-nya kan? Hari H? Apaan sih hari H? Hari H itu hari pernikahannya, betul? Oh gitu. Iya Mbak Yanti, kapan itu? Loh, kok nanya saya? Saya nanya siapa dong? Abang, kopinya diminum. Iya, sih. Yayang hari ini nggak ngaji? Kagak. Lu dari tadi ngapa-ngapain? Ya paling beberes doang, Abang. Lu masak? Kagak masak.